Sadag. Napalabas, napan ni Albert iti ayan ni Misty, ket impang tana nga idarum na daytoy, gapo iti naramid na ken ni Laika. Imbaga pay ni Albert apalungsot na iti pagbaludan ti babae. Nagdanag nga rod ni Misty, gapo iti dayta anasaon ni Albert. Ngem nagtultuloy latamet ngaynan andi ngay daytoy ni Dan. Iti sabali a bangir, kanayon latang agsakit ti ulo ni Laika, gapo iti sugat na. Isu nga imbaga ni Nana Simang adayjay ti makagapo, no apay anasken nga obserbaran dati kasasaad na. Kabayatan na, saan aninamnaman ni Doña Caridad a makita na ni Don Fausto iti ospital. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag! Anya ti ar-aramida ni Fausto di ospital. Alangan mo ta sarungkaran na ni Laika. Di nakpay nakita. Madlaw ang madandanakan. Day jayan. Jakag patpadlaw, kat umasidagakan ko ana. Adaytan. Fausto? Caridad, si Kamot Gayam. Anya ti ar-aramidam di ospital, Fausto? Kan apay ang madandanagan ka? Anya madandanakan ngay bagbagam. Sana ka madandanakan. Di ka naglibak, Fausto. Nakatkadlaw. Madandanakan ka. Kanaguray ka man. Asino ti gagaram diti ospital? Apay nga da ka dito. Nilay ka. Anya? Anya kumamot aga po nga umay mo sa rungkaran ni Laika? Kapin anom kumaday di ababaunan mingay? Tapno umay mo kit din sa rungkaran? Amo ka basol ni Misty nga anak ko ti amin. Kaya't ko tagkid daw iti pasensya. Ang madanagan ka. Tamang ano niya ti aramiden ni Albert. Anya? Wen, kasta ngagpaiso Caridad. Dayta ti makagapo no apay nga dak ditoy. Kat ti pagdanagak, amang ano niya ti aramiden ni Albert ka ni Misty nga anak ko. Anya jay kunam, Albert? Imbaga ti doktor, papa. Posible nga danto epekto ti panakayto pati ulo na. Ititignay na. Wano saan? Iti ugali na. Anya? Saan laday ta, papa? Ang mga naadanto kanugundaway ang masansa na malipatan na dagiti inaramid na. Wano saan? Dagiti amam na. Diyos ko. Damdamagan kanyak ti doktor. Na the history ti pamilya na iti kasya sakit. O na the history na iti amnesia. Ngamjak matam mo, papa. Albert, iho. Naimbaglangan ta mo ni Nana Simang ti lugar dalay ka. Padasag ti mapanagdamag-damag ijay. Tabarang na damamwag. Sigat ti makaamo, iho. Kurt, ni Misty. Asikasuk pa lang ti may papan kinilay ka, papa. Apama na malpas ko ang maasikaso nilay ka. Isarunok ng asikaswan ti panangidarom ko ken ni Misty. Sir Fausto, agsarsarita da Senyor Amado ken Albert. Isu arimwarak pailaan. Sir, kas na kunak idinaudi nga imay kayo. Kasayaatan no saan kayo pailaan nga agpakpakita ken ni Albert. Nasaok ngamin kan kwa na ti umay yu idi. Kat nadlaw ko asabali ti Jarna. Kaungat na kayo umat. Awan ti basol ko. Nalabit. Gaputa anak yun ni Senyorita Misty, sir. Simang. Iso apang nga asiyo kuma. Palamiisin niyo pa'y tipungtot ni Albert.
Sakbay nga agpakita kayo kan kuana. Nilay ka. Kayat ko ang makasarita. Kayat ko tagkid daw iti pamakawan kan ko na. Sir, Pangasim-simang. Tulungan nak. Agkid daw lang iti pamakawan kan ko na. Pangaasim ko ma. Nakitak ni Fausto iti ospital, itay or-orayan ka, Amado. Ne, apay nga dayjay. Apay ajak nakita. Sarongkaran na kano ni Laika. Kan kayat na ti agkid daw iti pamakawan kan ni Albert, gapo iti inaramid ni Misty kan ni Laika. Ay, anyan. Nakakaasimot ni Panyero. Isun ti maipit ka po itinagalas nga aramid ti anak na. Ngam sa bali tinadlaw ko. Anya ti kayat mo asawan. Tinadlaw ko apakadanagan ni Fausto ti kasasaad ni Laika. Anya? Uray pa'y no sa bali tinrason kanyak ni Fausto. Amok. Ti kasasaad ni Laika ti pakadanagan na. Iso nga adda iji ospital. Normal lang ang tikas di a reaksyon ni Papa. Hustumot nga mintimbaga na. Saan ka di? No napatay mo ni Laika, si babalod ka kumaitan. Kanlaglagi pa Misty. Pinangtaan na ka ni Albert nga idarom na ka. Saan ka di? Panagkunam ka di. Kat patuluyan na tikas jay apang tana. Misty, am-am mo tayo ni Albert. No anya timbaga na, aramiden na. Nang rona ka nilay katimasaknan. Dan, Iso apat check apatuluyan na timbaga na kun ka. Iso nga aganad ka kuma. Kumusta kan Laika, balasang ko. Sir Fausto, Laika. Pakawanin nak. apay na. Agkid daw kayo iti pamakawan kanya, sir. Gaputan ni Misty ti makagapo. No apay akas to ita ti kasasaad mo. Kasla basol kumatan ti basol na. Sir Fausto, Naranggas ni Misty. Aramiden nalatan ti anyaman na mapanunot ng aramiden. Nga uray no adda may sagmak. Iso asapay la kumabalasan ko. Tama pakawan mo ni Misty. Sapay la kuma, tadi mo kuraan. ni Tita Caridad. Hello, Tita Caridad? Sa dino ti ayan mo, Misty. Adaak dito opisina, Tita. Ngamjak may pamaysa ti agtrabaho. Mabalin ka ding agsarak ta. Ha? Apay, Tita? At dala na patagapagsaritaan ta. Mabalin ka di. Sige, Tita. Sa dino? Kasayatan lang nga no ijay lugar mo. Iti balay nga babangam ti kayat ko asawan. Nauli mag-ijay. Kan talaga ang pribado. Okay, Tita. Ijay nga rudan ti pagkitaan ta. Sa dino ti papanam. Kasi narak ko ti maysa kadagiti amikak. Caridad. Di kagdanag ta sa anak nga garamid iti anyaman na di mo magustuhan. Am-amunak, Amado. Saan nga iti kasta, Caridad? Isu na lang tagkuyog ta kumamanan ang mapandya ospital. Ipakita ta kini Albert ti suportata. Kasayatan numapan kalatan ni Jay. Sumaruno aklangan ni Jay. Itaman pa yung awagan ni Dan. Oh. Hello, Dan. Albert Gayam, kumusta ka? Sana nasayat. Amo kon ti amin. Amo kon ti naramid ni Misty. Pangasim, Dan. Diyak kaya tamang nag-uray tinagan lang day siya babae.
lading gitag Albert. Kumusta nila ka? At dapay lang yung ospital. Numakawaya, sumarong karak ijay, kayam. At dalatakin ka dayta. Agyaman na kita awag mo, Dan. Kat pasensyaan na kumamatan. Nadyak pa'y lakayat ang mapagsaritaan ta di awan ng bain nga amo. Anya ka diti ibagay yung kanyak, tita. Nakitak ni Papam iti ospital. Ha? Kat nadlaw ko analaos ti panagdanag na. Anya? Apa yung madalagan, tita? Kunana kanyak ngam kan na nga amangan no kapong tutmat ni Albert. Gapo iti inaramid mo kanilay ka. Ngam sabali tinadlaw ko. Ha? Anya tinadlaw yo, tita? Narik na kamadanagan ni Fausto nga amam. Gapo iti kasasad ni Laika. Anya? Kasta tinadlaw ko iti jar ti amam, misti. Pasensya ka na. Saan ko kuman arumba nga ibagakan ka ti amin? Ngam among bata si ka ti isakit ko, iha? Iso nga imbagakan ka tinadlaw ko. At jar ti amam. Apa yung timatlag sublin ni Albert, nana? Adala na patag nga aramiden na Laika. Sana bale, tada akmat ditoy. Nana, Saan ka abaybayan? Bantayan ka. Oh, apay balasang ko. Anya ti mariknam. ti ulo, nana. Nasakit lata. Ay, una yan. Apay ngatan ngay. Kabalak mo't kat diti sakit na. Iso na lang ta. Kasla marigata na nga agpanunot. No kastang agsakit. Tinasayaat. Aginanaka. Iturog mo. Tapno mapunas ti sakit ti ulom. Kaya't mo asawan, Panyero. Saan ka pa apimanaw ditoy? Manipod nagkita kayo kinakaridad? Juan Panyero. Nagtalinaadak ditoy. Naimbaglangan ta tinulungan nak ni Simang kat nakasaritak ti anak ko. Ha? Juan Panyero. Apama na nakapanaw ni Albert. Pinakaamuan nak ni Simang. Iso nakasaritak ni Laika. Nakasaritam ka din ni Misty. May papaniti inaramid na kinilay ka. Juan. Di na kano'y gagara tinaramid na. Panyero, sabali ti pagdanaga kita. Anyat kayat mo asawan. Panagkunak at nakadlaw ni Caridad. Aniya. Imbaga na kanyak tinadlaw na ajar mo. Idi nagkita kayo iti ospital. Panyero. Among matan ni Caridad, nalaka makadlaw na ijay. Nang runa no adamat kinapudno na. Sabagay. Aminado ak at talaga ang madanagan ken mariribukan ak idinagkita kami. Kat nadlaw kumadday ta panagatap na. Iso na lang. Tasaan gayam nga umdas tinayroson ko kan kuana. Panyero, dakkel aparikot, no saan asardengan ni Caridad ti may papan itinadlaw na kan ka. Isuanas ka na makapanunot ta itiwagas, wenno pamuspusan, tapno mapunas ti anyaman nga atap ni Caridad. Ngam no nakasagana kamatan amang ibutaktak iti pudno. Uray no, Saan pa'y Panyero? Oh, Delikado pa lang ti sitwasyon. Saan pa'y amabalin ang maamuan ti amin nga anak ko ni Laika? Iswa tulungan na kuma nga agpanunot, Panyero. Kasano ang makalisi ni Don Fausto? Iti panagatap ni Doña Caridad. Gagayem, di uliwayan adenggan, tituloy, tinubela tayo anapaulwan.
Sadag. Sadag. Napalabas, naklat ni Don Fausto, apaman nga inasitgan daytoy ni Doña Caridad. Nadlaw nga ron ti Doña tinalaos a panagdanag ti Don, ngem inkagumaan lata ni Don Fausto tinagrason, tapno saan a makadlaw ti Doña nga da ilimlimod na. Iti sabali a bangir, inawagan ni Dan ni Albert, ket kinumusta na ni Laika. Nadlaw ni Dan, anak kapungtot ni Albert, idinadakamat na tinagan ni Misty. Kabayatan na, napanda Don Amado, ken Don Fausto iti kantin ti ospital, tapno makapagsarita da anaimbag. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Panyero, panagkunakket, nakadlaw ni Caridad. Anya, Imbaga na kanyak tinadlaw na ajar mo. Idi nagkita kayo di ospital. Panyero, Amumatan ni Caridad, nalaka makadlaw dayjay. Nang runa no adamat kinapudno na. sa bagay, aminado ka talaga madanagan ken mariribukan ak, idi nagkita kami. Ket nadlaw kumadday ta panagatap na. Isu na lang, tasaan gayam nga umdas tinairason ko ken Juana. Dakela parikot, no saan asardengan ni Caridad ti may papan itinadlaw na ken ka. Isuanas ka na makapanunot ta itiwagas, wenno pamuspusan, tapno mapunas ti anyaman nga atap ni Caridad. Ngam no nakasagana kamutan na mangibutaktak iti pudno. Uray, Saan pa'y panyero? Delikado pa'y lati sitwasyon. Saan pa'y amabalin amamuan ti amin nga anak ko ni Laika. Iso at tulungan na ko mga agpanunod, panyero. Aguray ka, panyero. Aguray ka. oh, adda ka din na panunot mo. Mabalinta nga aramatan tinapasamak. Tapno saan ariribukan ni Misty ti panagkalay sa da Albert kan Laika. Anya ti kayat mo asawan. Nuriribukan ni Misty ti kalay sa da Albert kan Laika. Patuluyan ni Albert ti darom na kontra ka ni Misty. Ngamno saan namang riribok ni Misty. Saanan nga idarom ni Albert? Wan nga paisuan niya. Mabali na pang blackmail tayo kini Misty dayta. Tauray siyak. Namnama ako na mangriribok ni Misty. Di nalaki di itulo ka sa bali ti kalaysan ni Albert. Panyero, kasapulak ti tulong mo. Sikan ti makaammo ang makisarita ka ni Albert. Ilawlawag mo daytakan ko ana. Barang no manugot. Agyaman nagtadakan, Albert. Kumusta ang tirik na? Mayat matan. Nasakit lang ti ulok. Kaslasan na may ikat ti sakit na. Laika, Sana bale. Amo ka maagasan mo't laang daytoy. Saan ka di? uwan Laika. Maagasan dayta. Albert, adda ko makidawakan ka. Anya dayta? Pangasim. Jacket o dumakkel ti parikot. Sana bale ta okay akmatan. Anya ti kayat mo asawan? Di mo ni idarom ni Misty. Anya? Ngam Laika. Dandani ka na tayo ka po itinaramid na. Saan? Okay ak lang. Kas makita mat o. Napigsaak. Isa pa nga asim ko ma. Di mo ni idarom ni Misty. Dumakkel lang ti parikot.
pangaasim ta umanugot kan, Albert. Para kanyak. Pangaasim ko ma. Kasta ti kinid daw naken ka, iho? Wan, Papa. Ngam pampanunotag. No saan na maikkan iti pagnakman ni Misty. Posible nga ulitan natin naramid na. Albert, iho. Iso na lang ta. Diyak kaya tapayan ni Laika. Talaga nasingpat ni Laika. Dinangran lang harudan ni Misty. Ngam ti pay lang kinaurnos ti amin ti pampanunutan na. Papa, Madamag kumanlaing iho. Iti panagkunam, mangriribok nga ta ni Misty, no bilang tagkalay sa kayon kinilay ka. kinapudno na, Papa. May isa day ta kadagiti mang burburibor kanyak. Tama sigurado. Mangriribok ni Misty. Albert, iho. Dahito ket singasing kulaeng. Anya nga tano aramatem ti sitwasyon. Tapno sigurado asaan ariribukan ni Misty ti panagkalay sayo. Anya ti kayat mo asawan, Papa. Jak nga rodan agbayag, Misty. Agsara kami ngamin kan ni Amado iti ospital. Tita Caridad, Sapay lakuma ta maawatan nak. Numapanak man iti ospital. Saan aga po, taada ijay da ijay alay ka. Mapanak ijay, taada saritaan mi kan ni Amado. Kanas kanya ipakitak ti suportak kan ni Albert. maawatak tita. Ngam pangaasiyo ko ma. Ta saan amaamuan ni papati may papan iti daytoy adiso. Di ka agdanag, Misty. Matungpal day ta akid daw mo. Diyak ngamin kayat amaamuan na. Tama nga noan yan tumanan ti panunutan na. Wan ko nakmat. Saan ka nga agdanag? Nyala, patuloy ko na, iha. Senyor, orornusanan ni Albert ti bil nilay ka diti ospital. Ne, senyor, adda ka di parikot? Madanaga na kitimbaga ti doktor akasasad ni Laika. Unay mat ngaminan ti kasjay anapasamak. Simang, Di milakat ngaminan nadnadlaw idi nga addagayam ijay ni Senyorita Misty. Nalabit analapdan kumatipan na kadangran ni Laika. Nunaamuan mi adagos. Awanan ti maramidan tayo. Nalpasan ti amin. Ti importante kat mataripato iti husto ni Laika. Barang numalapdan matlang ti imbaga ti doktor, posible apagbanagan na. Bilibak mat kada kayo kani Doña Caridad Apay dan. Talaga ada kayo ti agkakonsabos, manipod pa idi. Dan. Ngam magusto ak mat ti kinasingadyo adwa kani Doña Caridad. Oray pa'y nukasta. Adalat tamariknak asakit tinakam kinit Tita Caridad. Ha? Ni, apay mat? Nadlaw ko ngaminan adi na may papilit ti kayat na kini Albert. Misty? Saan na kas idi? Ano anya timbaga na? Naskan asurutan ni Albert. Ngam ita, naturturayan ni Albert ngam iso. Nakasaritam ka din ni Albert, Panyero? Juan Panyero, kat napintas ti ba nagpisaritaan mi? Isong arot ngay mawag akadagos kan ka. Kasta ka di, Panyero. Napintas nga rod adamag dayta. Pudno da ita, Panyero. Kaano nga rod ti kasar? Panyero, at ilantado kamot launay.
Natural, jak pa'y amo. Kan may sa, karuruar lang nilay ka iti ospital. Agyaman nakta di mo ida binaybayan, Panyero. Saan ko ang mabalin na baybayan ti anak ko, Panyero? Amom na ita. Agyaman na, Panyero. Ket sapay la kuma, tanuan niya man ti mapasamak. Pakamuan nak adagos. Kapilitan na si Kapay laang ti agtrabaho dito'y balay, Simang. Di kay agdanag, senyora. Kabailak ti trabaho ditoy. Nagasat ti padam abbabaunan. Senyora. Anya nga ta tinakita kan kwa na ti anak ko. Apay nga ta akas jay launa yan ti panagayat ni Albert kan kwa na. Awan ti makunak maipapan iti dayta, senyora. Ninamnama kon ti kasta asungbat mo, Simang. Taamok asipod pa'y idi. Talaga aday jay alay ka ti isakit mo. Senyora. Kas kunada nga rodan, no asino dagiti agpapada, isoda ti agsisinakit. Iso adya ko namnamaon pa'y ang maalak ti atensyon mo. Karuruar lang nilay ka iti ospital, Caridad. Gamkaslad damanin sa bali ang mapaspasamak. Anya kumamot ti sabali ang mapaspasamak. Sa bali ngamin ti makita kagaraw mo. Anya ka di ti mapaspasamak kan ka, ha? Aday ta ka manen, amado. Mabalin ka di. Saan ko maasyak ti kanayo na makitkitam nang runak at awan mo ti madingar aramidak? Pasensya kan, Caridad. Pasensya anak lakuman. Awan na nyaman na. Ala, kaya't ko ti agina na. Sige lang. Mapan ka iti selebta. Anya nga tati kasayaatan nga aramidak, Dan. No maipapan iti pangtakin ka ni Albert, jak pa'y amo. Agpampanunot pa'y laang. Dan. Am mo ko ni Albert. Amo mo nga gayam kami. Sipod pa idiada kami iti high school. Kabisado kong ti ugali na. Iso ang mamati ak. Ano anya ti impang tanakin ka? Aramidin na. Nalabit ang mapakawan na kalaan. No personal nga agkid daw ka iti pamakawan. Kinilay ka. Anya? Siya? Agkid daw iti pamakawan kinilay ka? Ha? Uray di tana. Sa anak pa'y ngagmauyong tapno aramidak deta. Sa anak amaag tapno agkid daw iti pamakawan kinilay ka. Misty. Uray ituloy yun ni Albert ti pangtana nga idarunak. Basta sa anak nga agkid daw iti pamakawan kinilay ka. Jak to aramidan dayta. Iti uray kaanuman. Napanan ni Albert. Apa rimwarmot lang. Jakmat ammo, senyor. Basta imbilin na kanyak nga asikaswat ni Laika. Di man lang nagpakada kanyak. Senyor. Anya nga taaya ti inasikaso na. Amangan no ti maipapan iti panangidarum na ken ni Misty. Kasta nga mintirombeng. Saan ka di, senyor? Tano di na idarom ni Senyorita Misty. Amangan no ulitin na ti inaramid na. Amangan no nakarkaron to pa yan. Simang. Iso ano siyakla amaysa. Panagkunak. Husto laeng nga idarom ni Albert ni Senyorita Misty. Ngamin, dayta ti rombang itikaskan kwa na. Simang. At dadagiti banag anasken na panunutan na imbag. Sakbay nga aksyonan. Katpatsak akasta ti aramiden ita ni Albert. Mawatak, senyor. Sige, tainakpay iti ayan ni Laika, senyor. Amangan no nakariingan.
Kunaktupay kat anakariing kan balasang ko. Mabisin ka din, Laika? Ibagam laeng, tainak mangala iti kanam. Oh, apay? Nasakit ka di manen ti ulom? Ay nabalasang ko. Talaga akas ta. Sana bale, taimbagamot ti doktor abasta matong palakit di ti amin nga imbilin na kan ka. Maagasan ka matlaeng. Iso asan ka kumanga agsubsubag, ah? Sige. Mabit lang ta isimpak ti kamam. Tane, naggulumot tan, balasang ko. Ano samti kasasaan mo ita, Laika? Sana bale, tamamatiak nga iti mabiit, kat agsublimot lang iti sigod. Laika! Anya ti mapaspasamak kan ka, balasang ko! Anya ti mapaspasamak ken ni Laika. Apay anaklaat ni Nana Simang. Gagayem, di uliwayan adenggen, tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag! Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, ken itimat direksyon, Jun Ributazo. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.